bara acentrafricaine na acentrafricain kue kue kue. Mbi bara a-ita ti mbi ti koli na ti wali ti a 20 préfectures, 20 préfectures, préfecture 20 ti République centrafricaine. Mbi bara mingi azo ti Bambari so laso ala iri mbi na téléphone atene ala yeke vo gba ti crédit titene ala ma mbi laso. Mbi bara azo ti Bangassou. Mbi bara a-ita ti mbi ti Bossangoa so ala sara réunion ayeke a-ONG. Ala iri azo mingi mingi atene il faut ala kiri, ala sigi na ya ti pere, kiri na kodro parce que siriri aga awe. Ala kue airi mbi atene mbi o, laso ala kue ala yeke na devant ti préfecture titene ala ma mbi na tënë so mbi yeke tene laso, tënë ni anzere na ala mingi. Mbi bara azo so kue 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 ayeke na sese ti Poto. Ala so kue ayeke na Union européenne, na mbage ti Amérique, na mbage ti Canada, Baltimore, Chicago, azo ni ahinga tere ti ala awe. Mbi bara azo so kue ayeke na Afrique du Sud, ala so ayeke na Maroc, représentant ti ala koli na wali aga baa mbi na palais na audience, mbi bara ala kue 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 kue. Atene adiaspora centrafricaine so ayeke na Maroc, ala yeke ma mbi mingi, ala yeke suivre cours magistraux so ayeke aider ala mingi na ya ti arecherche ti ala so ayeke nzoni. Mbi gonda azo so ayeke na sese ti la France, adiaspora centrafricaine so ayeke na France. Mbeni représentant ti ala laso, mbi yeke diri ti lo ape ndali ti publicité. Lo ga laso na Radio Centrafrique, lo tene nzoni tënë ti acentrafricain so ayeke na France et puis ayeke na apays ti Union européenne so ala ye titene ala kiri na Centrafrique titene ala mu maboko na kodro. Lo ga ti lo na agba ti avoiture ti sara ye ti auto-école, lo ye ti sara kua na ya ti transport routier ti akota camion. Lo ga lo mu wango mingi na achauffeur titene ala ga ti sara kua ti ala, il faut ala kpe na camion ni na mbeni kete ngoi, il faut ala kpingbi si lango agbu ala na le ni si accident ayeke sara ape. Ayeke pendere émission mingi si lo sara. Mbi ye ti bara sista Ngola Ramadan so lo ga lo baa mbi na bureau na audience. E na lo e causer, lo tene aussi na mbage ti lo na place so lo yeke daa na sese ti Poto, azo mingi aye titene ama kua ti lisoro so mbi yeke sara na ala na ndö ti kodro ti e. Be ti mbi anzere mingi, baa e de ti sara même 2 minutes ape, ala si 455 awe. Ça veut dire que ye so, kua so mbi yeke sara so ayeke titene le ti e na ala kue azi, e ye kodro ti e. Si e lingbi titene e sara kodro ti e aga ngangu aussi na milieu ti akodro ti Afrika so ayeke ngangu, si acentrafricain e peut titene e pika kate ti e na ni. E yeke démarrer cours ni laso biani. Surveillant général ayeke Tito. Lo hinga tere ti lo awe. Tito na kodro ti e Kamtenga kâ, lo laa lo yeke surveillant général laso. Ala hinga que sujet ni mbi za na le ti mbeti ni kâ ala baa awe. Ayeke e tene tënë na ndö ti élection législative. E yeke tene tënë aussi na ndö ti géolocalisation ti ngbere gbia ti Centrafrique, François Bozizé so lo tombu ka. E yeke tene tënë aussi na ndö ti so ayeke numéro 3 laa, affaire d'État, hein, affaire État ivoirien contre notre compatriote Clarisse Yapelego. Clarisse Yapelego, ala hinga lo bien, lo yeke na da ti kanga na Côte d'Ivoire, fade e yeke tene kete tënë na ndö ni. Si na ndangba tënë ni, e yeke tene tënë ti patriotisme. Lani e commencé tënë ti patriotisme awe. E doit titene e continuer ni, toujours titene ali na li ti e. Bon, laso azi yanga ti campagne ti élection législative titene asoro amaseka koli na amaseka wali so mingi ala za iri ti ala, titene ala gue na ya ti badale zo ti kodro ti e. So ayeke deuxième tour ni laa. Azo ti premier tour ti partiel, lani une semaine ala commencé awe. Laso azo ti deuxième tour ati ti ala daa awe. Ngia ayeke na ya ti kodro. Ngia ayeke na Bangui, ngia ayeke na ya ti akete kodro, na ya ti apréfecture so kue so. E ma go ti ngombe ape. E ma go ti ngombe ape. Azo ayeke degaba, ayeke tene tënë na apopulation ti ala titene ala ma. Bon, a-ita ti e so ala yeke na ya ti opposition démocratique, ambeni ala yeke gue daa. Ambeni so ala tene ala yeke azo ti COD 2020. Lani ala mu zendo ala tene ala yeke gue ape. Mais e tene tënë, surtout na azo ti URCA, e tene tënë na ala. Ngangu e tene e besoin aussi opposition. Mais opposition ti nzoni ni. Baa mo baa fadeso azo ti URCA ake yanga ti mokonzi ti ala awe, ake yanga ti porte-parole ti COD 2020 so ayeke Maître Nicolas Tiangaye so lo échoué ti lo awe, lo ye titene ajeune ague ape. Parce que tongana mo gue mo ga député awe, mo yeke encore wala député ti MCU ape, mo yeke député ti URCA ape, mo yeke député ti KNK ape, mo yeke député ti RDC ape, mo yeke député ti URCA ape, mo yeke député de la nation. Ayeke azo na quartier laa, na ya ti acirconscription, na ya ti akete kodro, wala na ya ti kota gbata laa si asoro mo. Azo so asoro mo so, ala yeke azo ti parti ti mo ape. Ala soro mo parce que mo yeke molenge ti kodro ti ala. Adu mo na ya ti kodro ni. Mo lango na ya ti kodro ni kâ. Mo hinga pasi ti azo ti kodro ni. Titene tongana mo ga na assemblée, fade mo peut ti sara proposition ti loi, ou tongana mbeni loi so si gouvernement atokua na assemblée, fade kozoni mo yeke baa ye so loi so adoit ti sara na zo so si avoté mo. Mais mo gue na député ndali ti parti ti mo ape. Normalement, tongana so apeuple kue asoro mbeni gbia ti kodro awe, si iri ti gbia ti kodro ni ayeke Faustin Archange Touadéra, normalement azo kue adoit titene ague avoté gi adéputé so amu poko ti Touadéra so na ya ti parti ti lo. Mais comme ndia, comme kua so e yeke sara ndali titene kodro ague ayo, ague titene avoté zo ndali ti li ti zo ni so ape, manga ti iri ti président ni ayeke Touadéra ape. Non. Donc il faut ala gue, ala so ayeke azo ti MCU ayeke taa tënë. Fade ala gue ti degapa na iri ti MCU. Fade azo so ama tënë so ala tene ayeke na lege ni, fade azo ni ayeke voté ala. Mais comme azo mingi si ague ngba si 53% si avoté Touadéra lo ga président awe, donc ala yeda biani titene projet de société ti lo, kode so lo ye ti sara titene kodro ti e amai na lege ti mosoro, na lege ti batango kodro na wen, na lege ti pengo salaire, na lege ti lekengo kodro, na lege ti démocratie. Laa mo yeda si mo gue mo voté président Touadéra. Donc il faut mo voté adéputé so ayeda mingi titene amu peko ti lo. Tongana mo voté adéputé so amu peko ti lo mingi, adéputé ti lo et puis na adéputé ti azo so ayeke na ya ti majorité présidentielle, kanda mo mu maboko na président Touadéra titene lo leke kodro ni na lege ni. Parce que Centrafricaine, Centrafricain, za si circonscription so mo yeke na ya ni ati na maboko ti aturugu kpale pepe. Za si circonscription électorale C'est-à-dire kodro so mo yeke daa, si amu zo oko wala use titene aga député ti mo so, za si mo voté mbeni zo so lo mu poko ti ambeni aparti so aye gi tënë ti bera. Parce que tongana mo voté zo ni so mo za lo na assemblée awe, au lieu titene lo gue lo tene nzoni tënë ti kodro, lo yeke gue na assemblée ni ape. Tongana lo gue na assemblée, fade lo gue ti zunga gi ndo. Lo gue na assemblée, fade lo gue ti tene gi tënë ti mbana na iri ti mo. Fade gouvernement, gbia ti kodro, na azo kue atene ah, kanda circonscription so ayeke ni awe ma. Circonscription so ala so avoté so, zo so atokua lo kâ so, lo gue lo tene gi tënë ti mbana so. Même mo yeke gbia ti kodro si mo yeke gbia ti azo kue, mo yeke gue ande ti sara nzoni kua na ambeni ando so si azo ni aye mo mingi awe, si gi tanga ti akete yanga ti arakatia ni so, laa si mo yeke mu ande ti gue ti sara na ambeni so, me na nzoni be ape. Parce que e yeke zo. Mo yeke zo. Président so, tongana mo sara ye nzoni na lo ape so, même lo yeke président so, lo kue lo yeke zo. Hein? Mo hinga tongana mo yeke na pendere wali ti mo, si zo ayeke nguru gi na tere ni, zo ayeke nguru gi na tere ni, même lo touché lo ape si lo nguru na tere ni so, même be ti mo ni ayeke be ti nzapa tongana nyen so, ah ah. Attention, mo baa lo mbirimbiri ape. Mo yeke baa lo na lege ni ape. Ni laa mbi tene na mo centrafricaine, centrafricain. Za si mo gue mo voté zo so aga ti buba kodro ape. Mo gue mo voté zo so lo yeke sara kua ni na lege ni ape. Mo gue mo voté zo so si kete lo hon ti lo na kodro ti amunzu ti gue ti sara wusuwusu. Mo, zo so mo ye ti voté lo, ayeke lo so mo voté lo lani, lo sara kua ngbii si amu na ala 3 mois wala 3 mois ti congé. Lo gue, lo gue lo baa mo, lo fa kua so lo sara na mo. Ayeke, ala yeke voro le ti ala tongana voté ala awe. Ala ngba gi na assemblée gi ndali ti tengo nginza ti salaire ti assemblée ni. Mais tongana intercession ni asi awe, c'est-à-dire tongana amu na ala vacances na poko ti 3 mois so ala sara kua ni awe so, au lieu titene ala kiri na ya ti kete kodro, ague atoto pasi ti azo ti na ya ti kete kodro so, ala yeke gue ape. Oh, bera ati kâ. Mais bera so ati so, azo ni so kâ so akpe aga na poko ti mo ge? Hein? Ala kpe aga na poko ti mo ape. Mo doit ti gue na poko ti ala, ti gue ti mbo ngu ti ala, ngu ti le ti ala. Tongana mo gue ape, mo gue nga na Radio Centrafrique ou na Radio Ndekiluka, mo tene tënë na iri ti ala, si ala ma nga hinga atene baa ala voté mbeni zo awe. L'heure ni alingbi awe, centrafricaine, centrafricain. Voté azo so amu poko ti gbia ti kodro. Et puis mo voté aussi acandidat ti azo so ayeke na ya ti majorité titene gbia ti kodro lo wara ngangu titene lo leke kodro na lege ni. Tongaso si e yeke gue daa. Mo baa assemblée so aga ti hunzi so, ayeke hunzi ande na le 2 mai so. Hein? Baa adéputé so na ya ni lani so, ala laa ala sara si a augmenter prix, a augmenter ngere, taa ngere ti caution ti gango président. Ala laa augmenter ngere ti caution titene mo ga député. Ala laa entre ala kâ, ala yeke leke tënë ngbii titene ambeni angangu ambiti so mo doit ti mu ti bata tere mo, ngere ni amonter. L'heure ni alingbi awe. L'heure ni alingbi awe. Oh, ala yeke député ti kama kite. Ala laa fade tongana gbia ti kodro asara kua na lege ni ape, ala yeke fa lege na lo. Me na ya ti ngu oku so, ala fa mbeni lege. Gi zonga. Gi zonga. Gi intérêt ti ala laa ala ye. Gi intérêt ti ala laa ala ye. Ala ye titene il faut apete na ala goro awe, si ala gue ala voter la loi. Ala ye titene asara so tongaso na ala awe, si ala gue ala voter la loi. Non! So adoit ti changer. Ayeke pete goro ni na mo na assemblée kâ so, mo yeke mu ti ga ti partager na électeur mo pas use, pas use, pas use, pas use. Non! Lege ni laa ape. L'heure ni alingbi awe, Centrafricaine, Centrafricain, ngangu ti mo ayeke gi bulletin de vote so mo yeke mu ti gue ti bi na ya ti ni so. Ala yeke gue ti voro le na mo, baa mo ga ngangu laso awe. Ala gue ti voro le na mo. Ni laa mbi kiri mbi tene na mo, voter gi azo so amu poko ti gbia ti kodro titene ala gue, ala aider gbia ti kodro titene poroso so lo mu lo za na sese titene lo leke kodro si kodro ti e amai. Titene e wara vraie indépendance politique. Titene e wara vraie indépendance économique ti e. Titene e bata kodro ti e na wen. Titene e wara ale ti ngombe gbani gbani. Titene e wara angangu ngombe gbani gbani. Titene e wara amachine ti fango yaka gbani gbani. Titene e wara amédecin so ayeke na université. Ala sara kua ti ala hunzi awe. Agi na ala nzoni nginza, augmenter salaire ti ala titene ala kpe ala hon na mbeni kete kodro ape. Ala sara kua ti augmentengo asalaire na nyen so ayeke gi assemblée laa ayeke décider na ndani so si, na lani so ayeke sara ande loi ti finance. Ka tongana asara loi ti finance ni avoté awe, il faut ala adéputé ti hingango ndo so ala gue ande na législature ti 2021 so, fade ala yeke contrôler gouvernement na ndö ti application ti la loi so, parce que ala laa ala voté la loi ni si président promulgué. Il faut ala baa ndo na ndö ti la loi ti finance titene kodro ti e ague na lege ni awe. Ayeke tongaso. Tongana amu na ala na lege ti constitution atene ti fango akeke ti e, ti gingo lolo na gbe ti sese, ti gingo diamant, ti gingo uranium, ti gingo pétrole. Il faut azo ti assemblée agboli na ndö ni, abaa ni ngbi kue ayeda awe si gouvernement amu permis ni. Baa l'heure ni laa nzoni kua laa constitution so peuple laa avoté amu na mo député titene mo sara na kua si fadeso ague ayeke pete goro wala na ministre ti mine, wala ague apete goro na ministre ti eaux et forêts, wala ague apete goro na gbia ti kodro wala na premier ministre, si asigné gi mbeti kâ na gbemingo amu na ala. Tongaso lani mbi yeke baa ague ti signé mbeti ti tene aka pétrole ti e, ague aka ni na Konoko, Patassé gi na gbemingo. Gbii, Bozizé aga amu ni, ague aka ti lo na mbeni zo gi na gbemingo. Amu a-uranium aka gi na gbemingo na a-uramine, si a-uramine ague aka awe, baa e ngba gi na faillite. Hein? Mais na constitution so e na mo yeke na ya ni ti 30 mars so, aza daa, apeuple aza na ya ti constitution so atene kozo si gbia ti kodro wala aministre ayeda titene amu permis na zo tongaso, il faut areprésentant ti apeuple abaa ni mbirimbiri, ayeda na poko ni, si awe gbia ti kodro aga ti sara. Et puis normalement ala doit ti tene ni na radio titene apeuple ni ama. Baa ala tene ape si ambeni adéputé ague ayeke ndia 40 millions ti achinois. Ambeni adéputé ague ayeke nzi nginza ti aso ayeke petengo goro titene yo na ya ti bureau ti Assemblée nationale ni, allez, ala sara ambeti ni yo yo yo, amu na azo ni. Hein? Le ti Cour constitutionnelle akpingba, le ti Madame Darlan akpingba. Parce que lo laa, lo yeke bamara, gardien ti constitution ni. Lo diko na ya ni atene il faut que assemblée laa si ayeke mu ye ni. Mais azo ti assemblée ni, ala kiri, ala ga asara kua ti buba, ague ti yoro maboko titene amu na ala nginza awe, si ala sara ambeti ni. Mo so mo yeke député, ngu 100, ngu 100, e baa mo e tene mo yeke zo ti nzoni. Kanda 90 jours pour le voleur, un jour pour la Cour constitutionnelle. Azi ala daa wa. So ayeke mbeni exemple so Laa afa ayeke signal fort titene adéputé so ala ga ti gue ande ti fini ni so abaa na le ti ala, ama na mê ti ala titene asara kua ti kodro na legeni. Ambeni adéputé ni so tongana parti ti ala avoté ala awe, ala yeke na peko ti parti ti ala, parti ti ala aidé ala ngbii si apeuple avoté ala awe. Ala gue asi kâ awe. Allez, ala tourner poko na parti ni so, parce que atene député ayeke député de la nation. Ala tourner poko na parti ni so, amu poko ti mbeni parti nde, ndali titene parti ni so awara majorité si lo ga ngangu. Cour constitutionnelle abaa so ngbii atene mo kudufara. Kudufarisme ahunzi awe. Signal fort. Ni laa député, mo so mo gue ti ga député, mo baa ti mo na le ti mo. Ala so si ala wara pasali ti ala yeke 22, avoté ala na premier tour so, ala ga ti ala député de la nation awe. Ala baa ye so awara ambeni amba ti ala so, ala sara kua na legeni ape, si Cour constitutionnelle azi ala na ya ti ngia ni so, azi ala so, azi ala biani, biani, biani awe. Dossier ti ala asalir awe. Awe. Donc, ita ti mbi, ala so ayeke 22 so, e pika sako na li ti ala, le ti ala kpengba. Atanga ni so angba ti gue so, il faut apeuple ala baa zo ni mbirimbiri si ala mu ala. Tongana ala baa zo ni mbirimbiri ape, so ayeke nzoni ape. Fade azo so ague ti buba kodro. Kozo tënë ti Assemblée nationale laa. Use tënë ti élection législative so, mbi yeke tene na apeuple, na aélecteur, ala sara hange na asioni candidat. Ala yeke fade député fani kozo awe. Cour constitutionnelle angba ti bata ala daa. Ala so mbi yeke tene ti ala so, jeune na ya ti circonscription ti mo, ala so ayeke intelligent ngangu. Asioni candidat so, ala yeke intelligent ngangu. Ala yeke ti ala na manière ti sarango fraude wala ti sarango ambeni aye ti hususu so, ala hinga fraude ape. Ala hinga ti vo vote ape. Ala hinga ti vo ape. Parce que ala hinga que ala peut ti vo vote aye ape. Vongo vote façon angangu mingi. Nyen laa ala yeke sara nyen? Ala yeke baa circonscription ti ala tongana bureau de vote ayeke daa 100. Si ala baa que 70 bureau de vote ni ayeke voter ala ape, ala yeke sara tout titene ambeni azo ti ala so ala tokua na ya ni kâ so ague abuba ya ti bureau de vote ni, amu a-urne ni akpe na ni, asara ambeni aku, amu bagara titene a-invalider abureau. Lo kpe circonscription ti troisième, lo gue ti lo fadeso na mbage ti Paoua. Parce que lo hinga lo tene lo yeke zo ti fraude ape. Lo hinga manière ti so ape. Mais zo so agagné lo lani na 2016, lo sara kue a-invalider ambeni abureau de vote. Angba gi abureau de vote ota osio ti lo. Allez, même gi na 100 voix so, lo ga lo gagné na milieu ti apopulation so ayeke même 100 000. Ni laa mbi tene azo so ayeke intelligent mingi. E baa même na premier tour ti 2021 so, mbeni molenge so, le ti lo akpengba, fadeso ajeune laa ague na poko ti kete jeune homme so, lo gue lo gagné. Mais kota zo so, le ti lo akpengba mingi na hingango mbeti na technique spéciale ti sabotengo abureau de vote. Lo gue ngbii, lo sara plainte na nyen, a-invalider plus de 70 bureaux de vote. Et fadeso abaa atene non, ayeke lege ni ape, atene troisième une wala troisième deux wala nyen, a-annuler ni, aga partiel. Ni laa mbi tene, le ti ala akpengba. Le ti ala akpengba na ya ti bureau de vote. Tongana ala baa mbeni zo so lo yeke na air ti provoquer wala ti gi manière ti mu urne ni ti kpe, ti zongo ni, il faut ala signaler rapidement titene aga a isoler zo ni so a-anéantir lo si e gue na élection so na lege ni. Tënë so mbi tene ala so, il faut le ti ala akpingba. Le ti ala akpingba titene ala za si asioni azo so ayeke na nginza mingi, ala yeke na akode titene ala buba ya ti élection, abuba ni ape. Kota tënë laa mbi tene ala so. Na ndö ti élection so toujours, alondo ni na kabo kâ aga atene ita ti e Jean-Francis Bozizé, lo yeke degaba na kabo kâ titene lo ga député. Ayeke taa tënë lani so si ala za mbeti ti ala kue ti gango député so, Bozizé Ndoutingaï, Francis Bozizé, na aGenebem, angbela ita ti mbi ti KNK so. Ala adiri ti ala ape. Guy François Bozizé laa atene lo de mauvaise moralité, moralité douteuse. Ni laa Cour constitutionnelle abaa que lo yeke zo so lo sara coup d'état mingi. Parce que coup d'état atene na ya ti constitution atene ayeke crime contre le peuple souverain, déclaration de guerre contre la population centrafricaine. Ni laa Cour constitutionnelle amu ade ngbanga na ndö ti tënë ti ndia, aza be zango na zo ape. Ayeke ye so asara na ya ti mama ndia, atene mama ndia afa tongaso, lo François Bozizé, lo yeke ti lo na ya ni ape. Mais azo so amu poko ti lo tongana adéputé ti KNK, acandidat ti KNK, tënë ayeke na li ti ala ape. Donc Francis Bozizé lani so, tënë ade titene ahu na li ti lo ape. Parce que ala de ti sara iri ti CPC ti ala ni so ape. Donc iri ti lo angba daa. Lo yeke degaba kâ na kabo. Mais lo yeke degaba ni na procuration. Parce que lo hunzi ti lo tere lo hunzingo. Lo tene gi na azo laa ague ayeke sara campagne ni gi na hunzingo ni. Mais comme lo li ya ti CPC awe, mene ti centrafricain aga na maboko ti lo na ti babâ ti lo kue awe. Mbi ayeke na Cour constitutionnelle ape, ayeke na Cour constitutionnelle na ANE ande, titene abaa azo so si mene asi na maboko ti ala awe. Parce que ambeni akete azo so ala handa ala, ala yeke na ya ti aturugu. Ambeni ayeke gendarme, ambeni ayeke apolicier. Ambeni ali ya ti turugu gi fafadeso, ahanda ala si ala mu poko ti Bozizé na Francis Bozizé na Jean Eudes Teya na kete munzu, si ala gue kâ na ya ti ngonda so, ala so atumba ala na kua, afâ salaire ti ala. Mawa asi na yanga ti da ti ala awe. Si par rapport na Francis Bozizé so ala na ababâ ti ala, ala kamata alolo, adiamant o, si ala yeke sara na asamba samba so, ala so fade Cour constitutionnelle ayeke baa lege ti ala titene équité ayeke na ya ti traitement so asara na amolenge so si ahanda ala tene ala o baa ni ga so ti mu kodro mungo, il faut ala mu poko ti ni mu kodro na ngangu, ni yeke mu na ala kamba. Dongo tere ayo bio. Dongo tere ayo bio awe. Mo baa, ni laa si atumba ala na kua laso awe. Ambeni agbu ala aza na kanga. Mo baa, so ayeke ye ti mawa. Mo gue mo yeke degaba kâ na kabo, e mu na mo chance. Wala assemblée ayeke kâ na kabo, wala mo yeke ga ande na Bangui ge na ye ti CPC ni so, e hinga ape. So ge mo na Madame Darlan laa ahinga ndani. Tënë ti élection ahunzi awe. E si na ndö ti géolocalisation. Lani mbi tene Bozizé lo yeke lani na mbage ti mai ti Kouilou. Lo yeke li na mbage ti le ti gue na ya ti ngonda ti kota gbako so adoli ayeke doli ayeke daa mingi na mbage ti Nana Baria. Bon, laso lo yeke na ndo wa? Parce que mbi doit ti sara live so biri. Place so mbi doit ti fa lo daa biri so, lo kiri lo esquiver awe. E géolocaliser lo laso. Na erreur so, iri lo ni zo wa, iri lo laa ge so. Iri ti zo ni so, erreur so mbi gi iri ti zo, Ngaidama. Ngaidama aga iri lo. Ngaidama a iri lo na téléphone. Alors, e suivre poko ti Ngaidama, e géolocaliser François Bozizé. Titene, ni laa mbi ga titene mbi fa place so lo yeke daa. Donc lani asara dimanche oko si mbi tene tënë na ala lani so, mbi tene lo yeke na mbage ti maï ti Koli. So lo ye ti li na mbage ti le ti li na ya ti kota gbako ti Nana Baria. Donc lo si kâ so adole ni ahon ndö ni. Mbeto agbo lo, angbo ayeke daa. Et puis azo ti tere aduti tere ti lo mingi ayeke ape awe. Azen kue ayeke daa, Bozizé asara mbeto akpe. Lo kpe ya ti gbako so. Lo kiri biri na mbage ti Kabo. Lo kiri na Kabo. Lo duti na ya ti akota apere so, lo ga na le ti kodro ape. Mais na Kabo, Kabo ti nduru na Sido so. Kabo Sido, e iri ni tongaso. Ngaidama a iri lo, mais lo yeke na ya ti pere. Lo na akodro mbarara, ambarara. Ala so atene akodro mbarara ni so, atene même tongana mo kpe, mo li ya ti mbeni étage, mo monter escalier ti a-étage, amarche ni so, mo gue même jusqu'à cinquième étage. Si mbarara ni angba gi na rez-de-chaussée ge, lo mu kokora ti lo. Lo viser mo ngbii, lo pika mo gi na mbage ti rez-de-chaussée ni so. Kokora ni ague ayeke monter gi étage ni. Amonter gi étage ni ngbii jusqu'à cinquième étage kâ ague akpa mo. Nzapa. Taa mbeni tënë ayeke. Kodro mbambara ni so, lo Bozizé lo na ala na ya ti pere, kota apere so. Atene akodro ni il faut ala bata ni. Parce que tongana kodro so, mbi tene mo kpe, mo li daa. Si ya ti da ni ayeke chambre ayeke ota, kodro aga luti gi na yanga ti da ni so. Si yanga da kanga ou fenêtre ti so, lo mu gi kokora so lo viser gi fenêtre ni ngbii, lo pika kokora ni so. Le ti kokora ni ali le ti fenêtre so, agi achambre ni agi ngbii jusqu'à ague awara mo ga so, akpa mo. So ambeni kota science awara mo wala kokora so ayeke téléguidé, hinga nga ape. Donc, aye, ngbere gbia ti kodro na ya ti kota pere lo na ambarara. Ambarara so ayeke so ayeke apeul ti mbeni kodro nde. So ala sara gi akota pete, kota pete na li ti ala so. Akota pete. Lo na ala na ya ti ngonda kâ. Kâ awe. Bon. Ngaidama. Ngaidama ape. Ngaigama, Ngaidama. Ngaidama aga ama tënë so atene a baa aFACA na aRusse. AFACA na aRusse, et puis na a-ita ti e ti Rwanda so. Ala commencé ti hon na mbage ti Kabo kâ, ala yeke progresser ti gue kâ. So Ngaidama laa a iri Bozizé ni atene lo a ngonda so lo na akodro mbarara ayeke kâ so. ARusse ni na aFACA, ala hinga place ti lo awe o. Il faut lo, mo gi ndo mo hon daa e. Mo gi ndo mo hon daa parce que aRusse ni na aFACA, aRusse ni na aFACA na aRwandais ni so ahinga place ni so mo yeke daa awe. Bozizé, gbo zo muse. Mo gi lege mo hon parce que ya ti ngonda ni so gbako ayeke daa mingi ape, gi apere keke ayeke daa mingi ape so. Ala yeke toka adrone ni so na le ti nduzu ayeke baa mo. Mo hon yo. Ngaidama, taa tënë laa mo tene so. Ala baa mbi awe? Atene ah ah. Baba, mo gi lege mo kpe. Hey! Ni laa lo ga lo kpe ngbii au lieu titene Ngueïdama za, Ngueïdama iri lo encore. Atene lo kpe awe, place so Bozizé asi daa si géolocaliser lo, lo kpe awe, fade so lo yeke na Boltézi. Hai! Taa iri ti kodro ayeke na Centrafrique so, hein. Iri ti kodro ayeke na Centrafrique so. Est-ce que mbeni zo ama mbeni kodro so iri ni Boltézi awe? Na ya ti RCA so, Boltézi so. Mo so mo hinga, mo tene na mbi ge, mo sara na lembe ti mo tene Boltézi ni ayeke na ndo wa. Bozizé akpe lo yeke na Boltézi. Hein? Ala fa na mbi place ti Boltézi so. Hein? Centrafricaine, Centrafricaine, mo so mo yeke ma mbi, wala mo yeke na mbage ti Pawal, wala mbage ti Markounda, wala mbage ti Kabo, Boltézi ni ayeke na ndo wa? Hein? Donc awe Boltézi ni ayeke na frontière ti e na Tchad. Lo gue lo si kâ awe, lo wara ambeni aturugu ti Tchad kâ. Nginza ayeke na babâ ni awe mo, nginza ayeke. Lo wara kâ so, lo gi mbeni kete ye na ala, atene na ala, ala so na Boltézi ge so, il faut ala bata e. Ala bata ni. Et puis tere ti lo ayeke son. Oh, ye ti mawa, hein. Mo baa ye ti mawa. Tere ti lo ason kete. Hein? Donc, actuellement, à l'instant T, na moment so e na ala yeke tene tënë si ala si 1327 personnes so, soldat Bozizé ayeke na Boltézi. Ni laa, Boltézi, B, B, B. Hein, B comme Bangui. Boltézi. Ayeke na frontière ti e na Tchad. Taa gi nduru nduru kâ Boltézi ni, gi na Tchad. Nduru nduru kâ na Tchad. Laa lo yeke kâ, ayeke ye ti mawa. Lo yeke na ye ti mawa. Bon, lani so si lo kpe ala gue so, azo so amu poko lo so, mbi tene na ala awe, ambeni, comme ala li na mbage ti Tchad kâ, adésarmer ala tout. Azo so amu poko lo so, angombe ni akomanse ti hunzi na maboko ti ala, lê ni ahunzi awe. Adésarmer ala. Adésarmer ala. Bon, acivil ni so, tongana Mahamat Tahir Bonda, e iri lo na Berobo e tene kete munzu. Bernard Bonda na Jean Eudes Teya. Bon, a-Henri Groth so, ti ala gi yanga sesenge, ala esquiver ti ala depuis awe. Henri Groth a esquiver awe. E ma encore tere ti lo ape. Mais azo so ayeke na tere ti lo so, ayeke Gourane so ape, iri ti lo zo Gourane so aye. Za kposi. Gourane so ape. Ala ku mbi kete ti pardon. Abakar Saboun. Abakar Saboun, lo baa Bozizé ape. Jamais. Depuis so Bozizé ague kâ so, Abakar Saboun abaa lo ape. Gi kete munzu, Bernard Bonda, Jean Eudes Teya, Mahamat Tahir. Ala so laa, ala yeke daa na tere ti Bozizé. Mais na moment so aga awe, bon, Tahir akpe. Lo kpe ngbii, lo gue lo si na N'Djamena, agbo Tahir. Tahir ayeke na da ti kanga na N'Djamena. Ala kanga ita ti mbi Tahir awe. Akanga lo kâ na N'Djamena. Bon, Jean Eudes Teya, allez, lo fâ gi na ya ti ngonda, na ya ti ngonda, na ya ti ngonda, lo si na Cameroun. Aninga lani awe. Lani so, afamille ti lo a iri lo, e yeke tracer appel ti afamille ti lo, e yeke ti ndo ti lo, lo gi na Cameroun, na numéro 237 kâ, mbi fa numéro ti lo ape. Mais depuis une semaine so, awe. Afamille ni a iri lo encore ape. E yeke baa ala yeke former numéro ni, mais a aboutir ape. Donc lo kâ, lo hinga secret ni awe, lo bi téléphone ni na puce ni na ngonda. Mais on dirait lo si na Belgique awe. Ni laa, lo si na Belgique awe, lo gue gi na passeport ti lo. E yeke tracer poko ti lo na ya ti acompagnie ti a-avion so ayo lo ngbi jusqu'à kâ. Fade e yeke hinga place so mbirimbiri lo yeke daa. Hein? Ni laa, baa ita ti mbi Tahir ayeke ti lo na kanga. Grand frère ti mbi, Théa, Jean-Eudes Théa, lo kpe, lo abandonné Bozizé. Ala abandonné Bozizé awe. Lani so mo ma ala na ngangu français ti tene na RFI. Atene oui, nous sommes les soutiens du CPC. Pourquoi e peut ti tene e na ambeni agroupe armé e composé ape? Mo ga ti ma français ti Jean-Eudes Théa, docteur. Ah! Coup d'État ahunzi ti lo awe. Mokom, lo quitté Tchad, lo kiri na mbage ti Kabogi awe. Lo leke kutukutu lo, kutukutu lo ati panne lani kâ na mbage ti Tchad. Lo gi amécanicien ngbi, ala leke ngbi, lo fâ ngu awe. Lo yeke na mbage ti Kabogi. Lo na Francis kue, ala yeke hunzi tere ti ala, si ala yeke tokua azo ti gue ti de gaba ndali ti tene Francis aga député. Hinga place ti ala kue kue kue. Parce que azo na Bangui ge ayeke iri ala. Azo na Bossangoa ayeke iri ala na téléphone. Téléphone so, acellulaire so, espion laa ayeke na ya ti bozo ti mo. Espion laa ayeke lango na ya ti da ti mo si mo hinga ape so. Baa place so azo so ayeke daa laa. Ni laa. Tene aRusse, ala si na Bossangoa, ala ga ti bata apeuple. Ala excusé mbi, wifi ni aye ti sara mbi kete geste, me akiri ati daa. Ana li ti da na 9e étage. Ni laa mbi pensé gba. Wifi ni a commencé parce que ya apeut ti mu azo 256. Azo ayeke na tere ti gbagba ti mbi ge, ala kue ala connecté, ala yeke baa wifi ni ayeke na 9e étage. Donc mbi pensé nombre ti ala ahon 256 awe laa aye ti sara kete bruit so. Hein? Mais tongana ambeni so ala yeke na poko ti gbagba ge, ala ma mbi, ala mingo téléphone ti ala, pardon. Ala mingo ni, il faut ala connecté ape, parce que mbi baa ge nombre ni asi 256. 256 ayeke kota nombre mingi. Il faut ala za ni kete, ala, au moins 10 personnes adéconnecté, apeut ti ngba 250 ou 240, fade e yeke sara live ni ague na lege ni. Mbi mu na ala merci, hein, mbi mu na ala merci. Ala so ala yeke connecté na tere ti gbagba na mbi ge so. Merci. Zo use apeut ti baa ti mba ti lo oko. Merci, merci. Mbi mu na ala merci. Ok, e kiri daa awe. Donc, tënë ti mbi tene ti Bossangoa laa. Amolenge ti Bossangoa, ala ti Sodebos, ala ti a-association, ala ti a-ONG, a iri ababa na mama so ali ngonda, ambeni ali na ya ti archevêché na Bossangoa, ambeni na Benzambe akpe ahunzi tere ti ala, ambeni na Koranpoko, a iri ala kue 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 atene ala o, ala sigi. Mbeni ye ayeke ape parce que aRusse na aFACA na aRwanda ague kâ ala fâ zo ape. Ala gue ala libéré gi Bossangoa na ti ti azo ti CPC. Afâ zo ape, asara ye oko ape. Ni laa si mo baa azo akomanse ti sigi awe. Ayeke kota appel laa azo ti Bossangoa, kota dodo, kota fête ayeke kâ. So ayeke nzoni mingi na ya ti Ouham. Kodro ti e, e komanse ti libéré akodro ni ngbii asi e si na 91% awe ti libération ni. Azo ti Bambari, préfet ni airi mbi, iri lo abi secoin, lo yeke ma mbi kâ. Lo iri mbi atene, il faut atënë so mbi tene so si apeut ti tene na radio si apopulation ni kâ ama, parce que ala bungbi tere ti ala mingi mingi na tere ti téléphone oko laa ala yeke ma. Ambeni azo mingi apréféré ti fâ ngu na mbage ti Équateur kâ awe si ala yeke ma cours ni so awe, ndapre ala kiri. Mais so apeut tene na radio ape. Ti radio ayeke nde, fade ti radio e yeke ma tere gi na ya ti patara. Ni laa. Bon, na mbage ti aYaloké, ti gongo na Bossembélé so, ambeni ala so si ala yeke na ya ti CPC ni, gba ti ajeune, ala ke ti ala, ala bi akokara ti ala, akungbi ya ni. Kue abi na sese angbongboro so, ala kungbi ni abaa yanga ni. Ala ye ti kiri na kodro, gi apopulation laa si akanga lege na ala. Donc mbi hunda na apopulation akanga lege na ita ti ala ape. Ala bi ngombe ni awe, aza gi ita ti ala akiri na kodro. Et puis na milieu ti azo so ala kiri na quartier so, ambeni ota osio ngonzo asara ala awe, ala mu ngombe ayeke pika ngombe ti blesser azo kirikiri. Mais aFACA asi kâ awe. AFACA asi na peko ti ala ya ti akete kodro so si ala sara ngia ti ala so, attention. AFACA aussi asi na Berbérati, na place so si ambeni akete kete avoyou, azo ti nzi, ala tene ala yeke aCPC, mais kue gi ala laa, ti gue ti kanga lege na corridor ti Kenzo, Berbérati, ti ga na 4e parallèle. Non, so ayeke lege ni ape. Donc aFACA ayeke mu ndo. E yeke mu ndo. E yeke mu ndo kue. E yeke mu ndo kue. AFACA ayeke mu ndo kue. So mbi tene na ala so, aFACA ayeke mu ndo kue. Wen na wen so agundi ahunzi awe, aFACA ayeke mu ndo kue ti bata kodro ni na wen. E ti fadeso na ndö ti tënë ti ita ti e, Clarisse Ya Pelego. E ti mawa. Clarisse Ya Pelego, tongaso ala hinga, Clarisse Ya Pelego ayeke na da ti kanga laso na Côte d'Ivoire. Singo ti lo na Côte d'Ivoire, ala mu lo si ague ni na commissariat. Ague na commissariat, na poko ti tënë so lo tene na e, ala sara lo pasi. Et pourtant ayeke wali titene apika lo ti gboto lo na sese na ya ti popoto na gbe ti ngu nzapa. Gbe fadeso amu lo atokua na kota da ti kanga. So na ndembe so mbi tene tënë na ala, bon, depuis 15 heures, mbi wara contact na lo ape. Depuis 15 heures. Donc mbi peut ti tene na ala situation ti lo depuis 15 heures ti après-midi ti jusqu'à laso mbi hinga place so lo yeke daa ape. Mais avant 15 heures lo yeke na da ti kanga. Jusqu'à laso mbi hinga ti ndembe so mbi tene so, mbi yeda gi na poko ni lo yeke na da ti kanga. Mais gi so si a arrêté lo, lo ngba na commissariat, lo iri mbi. Lo iri mbi, lo tene tënë na mbi. Mbi tene bon, mbi ma tënë ti lo awe. Fade mbi gue titene mbi tene tënë na gbia ti kodro. Ade si mbi ngba ti tene tënë ni, lo tene ah, baa ala sara na ni sioni mingi, ni te ye ape, nzara gbo ni, na ndo so ni yeke daa so famille ti ni ayeke ape. Mais amu ni ague ni na kota da ti kanga awe. Et puis condition ti kota da ti kanga ni ayeke sioni. Si mbi tene lo non, comme lo tene mbi awe, mbi yeke su kpe ti gue ti tene tënë na gbia ti kodro. Lo wani, lo sara lettre, lo mu na mbi copie ni. Si mbi mu na gbia ti kodro, gbia ti kodro adiko lettre ni. Mawa agbo gbia ti kodro. Parce que Ya Pelego Clarisse, tongana ala hinga lo, lo yeke simple wali ape. Ambeni akua ti lo so lo sara ti ajournaliste wala ti aCOMIGEM na ye so, so kua ti lo ti privé laa so abaa ye ape. Ambeni a-affaire ti lo so lo sara wala abusiness, abisgo, aye ti abanko na ye so abaa ye ape. Ye so abaa ye, lo yeke centrafricaine, et puis lo yeke président ti parti politique Messan Rénové so areconnaître ni na kodro ti e. Donc lo yeke ngangu molenge ti kodro, parce que lo yeke président ti parti politique. Même si lo yeke na ya ti majorité ape, si lo yeke na ya ti opposition, lo yeke participer na animation ti vie politique ti kodro ti e. Baa tënë so, kozo tënë so président atene na mbi laa. Président atene na mbi atene, ni hinga Clarisse Yapelego bien. Ni hinga lo tongana nyen? Parce que Tongana na 2015, 2016, ni Faustin Archange Touadéra, ni za iri ti ni ti gango gbia ti kodro so ni ngba candidat ti ga gbia ti kodro, ni tambola na ya ti Bangui, na ya ti kete kodro, ni degaba, ni expliquer tënë na azo, ni gue na université, ni sara conférence ti tene tënë na ajeune ti fa vision ti ni. Ni gue na Poto, na Lyon, ni gue aussi, ni sara mbeni meeting, ni sara ala exposé ti fa projet de société ti ni na amolenge ti kodro so ti diaspora ti la France. Fadeso azo ti Lille a invité ni atene acentrafricain ayeke mingi na Lille, il faut ni ga na Lille, ni fa aussi projet de société ti ni so ni ti ga président lani na 2016. Mais tongana ni gue na Lille, ni gue titene ni sara exposé, ni wara mbeni kpengba wali so iri lo ayeke Yapelego. Lo kue, lo ye fade ti za tere ti lo ti ga candidat, lo hunda titene ni na lo ni sara débat contradictoire. Ni yeda na pokoni, ni duti, lo kue lo duti, amolenge ti kodro ti koli na ti wali so ayeke na Lille ama tënë so ni na Yapelego e tene de manière contradictoire. Donc, lo yeke zo so, lo yeke kete zo ape. Tongana lo li kanga na kodro wande, même lo fâ zo, même lo sara nyen, fade ayeke sara mbeni action diplomatique, tongana condamné lo kâ, fade e yeke hunda titene amu lo, lo ga lo sara kanga ni ge. Mais avant titene acondamné lo, il faut mbeni action ayeke titene agi aza lo na liberté provisoire, si e peut titene e baa lege ni. Si gbia ti kodro lo peut tene tënë ague yongoro mingi ape. So ayeke tënë ti kota zo, fade diplomatie ayeke sara kua ti lo yeke yeke titene e hinga lege ni kue si. Mais Yapelego lo tene vérité. Déjà awe. Tënë so mingi ala yeke sara na ya ti Facebook, ayeke tene so ambeni atënë ni ayeke nde. Si ague adiscuter ndali ti mo, ayeke vérité laa mo yeke tene. Ni laa Yapelego Clarisse asara mbeti. Mbi mu mbi ti ni na président, lo diko. Aninga kete ti fa fadeso, bon, na pokoni so, Yapelego atokua voix ti lo na gbia ti kodro. Lo toto. Tongana, aïe, vraiment. Lo toto. Lo toto na gbia ti kodro. Lo toto. Lo tokua voix ti lo na gbia ti kodro. So mbi peut ti za na ala titene ala ma ape. Lo toka ni titene il faut gbia ti kodro asauver lo na ya ti situation so, parce que ndo so lo yeke daa so ayeke bien ape. Hein? Mbi sara kanga. Mbi sara kanga na sous-sol ti mbeni prison. Mbi hinga songo ti kanga. Mbi so mbi yeke koli, mbi yeke karatéka, ceinture noire. Spécialiste ti Sannen Goroshi. Mais da ti kanga ayeke da ti pono. Et puis mo imaginer wali ti pendere, wali ti sarango crayon de beauté, ti mu lo ti za na kanga. Tongana kanga ti kodro ti lo, fade afamille ague na lo na savon. Fade afamille ague na orange. Fade afamille ato mbeni nzoni kobe, ague ni lo te. Fade afamille ague, abaa nga quand même ambeni azo dimanche, lo sigi na yanga ti balika, pupu aya lo. Mais na kodro ti awande, famille ayeke ape. Wala ambassade ti e ayeke kâ. Ah. Tënë so kue laa mbi tene na président, vundu agbe be ti président. Fade lo laa na ministre ti affaires étrangères chargé des Centrafricains à l'étranger, wala na justice kodro ti e, wala na avocat so mbi peut ti tene, mbi tene tënë so ayeke na be ti président kâ ape. Mais lo yeke sensibiliser, puisque lo mu lettre lo diko, et puis lo ma toto ti molenge ti lo so ayeke na mbeni da nde, lo ma so vraiment vundu agbe be ti lo. Ni laa e kue e doit titene e prier ngangu titene azi lo na da ti kanga so. Ala so kâ ayeke na France si ala yeke ajuriste, ala ma, ala peut titene ala aider sœur ti ala, ala peut ti sara association ti a-avocat, hein, bongbi tere ti ala ngbii ti gue ti défendre lo. Hein, na mbage ti e ge e sara ti e ayeke action politique, hein, diplomatique, titene e sara kue si ita ti e ti wali asigi na sioni ndo so lo yeke daa so, titene lo kiri na tere ti mama ti lo na amolenge ti lo. Ni laa tënë ti yapelego ahunzi awe, e ti na patriotisme titene e clôturer na cours magistral ti laso, parce que ala yeke na football titene ala baa ni, ala so ayeke na kodro ti Poto, et puis ala so aussi ayeke na aCanal, na ambeni achaîne ti ala spécial so ala doit ti baa match daa. Mbi yeke tene tënë ti patriotisme so gi kete 2 minutes. Fade ti poko e kiri na ndö ni ngangu. Ni laa mbi tene e sara enquête. Mbi sara enquête. Mbi baa na niveau ti ministère ti intérieur, nginza ti acarte de séjour so ayeke li encore ape. C'est comme si a-étranger so ayeke na kodro ti e so ala kue aga centrafricain. Mbi sara enquête na ya ti achancellerie oko oko oko. So mbi hunda a-ambassadeur ni na achargé d'affaires ni. Ala he ngia, abaa mbi ahe ngia, mbi atene: ah, monsieur le ministre, mais taa ti so mo hunda so, mais e tene mo nyen? Même nginza ti acarte consulaire so ala yeke wara encore ape. Et pourtant ressortissant ti kodro ti ala asi singo na ya ti kodro ti e ni. Mais carte consulaire laa ayeke sara si a-ambassade ni ayeke wara mbeni nginza localement, en attendant asalaire ti ala so ayeke londo kodro ti ala ayeke ga. Ayeke tongana nginza ti avisa na ya ti a-ambassade so. Mais acarte consulaire, tongana mo si na kodro, mbeni kodro so akodro ti étranger, mo gue na ambassade ti mo, ayeke mu mo carte consulaire. Hein? Na ni laa mo peut ti sara aussi carte de séjour. Mais anginza ti carte de séjour ati. Acarte consulaire, a-ambassadeur ni kue atene jamais. Ala tene carte consulaire ni azo aga mingi mingi na poko ni ape. Wala ye ni mbeni machine ti mungo nationalité ayeke na ya ti quartier, wala na ministère ti administration du territoire, wala ministère ti intérieur, ayeke mu nationalité na azo gbani. Wala kâ na mairie ti Bangui ayeke mu acarte d'identité na azo gbani gbani. Non, mbi tene carte d'identité, acte de naissance na azo gbani gbani. Wala na ya ti quartier, aDacra Zangba, aSimaro, hein? Titene asara ambeti ti ngu na azo. Non. Il faut rafle alondo. Mais rafle akomanse awe. Il faut akomanse ti sara rafle. Akomanse ti sara rafle titene agbo mo, arrêter mo. Mo yeke centrafricain, mo fa mbeti ti mo. Tongana mo yeke na mbeti ape, ague na mo na commissariat, fade chef ti quartier ti mo aga, mo fa da so mo lango daa, avoisin ti mo ayeke daa, aga atémoigner mo, azi mo. Il faut tënë ti carte d'identité so si ala monter ngere ni so, ala sara yo, azo awara carte d'identité awe. Fadeso warango carte d'identité mo gue na mbeti ni. Hein? Mo gue na mbeti ni kâ ayeke gbo mo awe. Si ayeke faux mbeti, ayeke pika na ya ti a-ordinateur ngbii, agbo mo, akanga mo, ou atokua mo na kodro ti mo. Mais avant titene ambeti ni so ti acarte d'identité ni asigi so, il faut rafle. Mardi so ayeke komanse sara na Lakouanga. Si mbi baa na mbage ti Boy-Rabe akomanse ti sara so. Il faut asara rafle ngangu. Ayeke sara rafle titene agbo gi azo ti so ali na ya ti aguerre ti aCPC na azo so gi ndali ti ala ape. Il faut asara rafle ti baa aussi awande so aga li na kodro ti e ge awe. Si gi ala laa ayeke ga na angombe, ala yeke ga na azembe, ala yeke ga ti sara asana so. Azo so mingi si mbi sara enquête mbi baa si quand même ala yeke na acarte de séjour, mbi baa trace ni so ala ka so. Mbi fa gi anationalité ota. Nationalité ota laa, ala yeke fier ti nationalité ti ala, et ala yeke na carte de séjour. Ala yeke na acarte consulaire. Hein? Ayeke aSénégalais. Mama, aSénégalais. E yeke na problème na ala ape. ALibanais. Ala laa, ala yeke fier ti nationalité ti ala. Hein? Bon, ala so si tongana ala yeke Libanais wala ala yeke aSénégalais. Et puis mbeni aMalien, voilà. Anationalité so ota so laa. Malien, Sénégalais, Libanais, quatrième ni ayeke aCamerounais. Ala laa, ala so e wara mbeti ti ala gbani, gbani, gbani. Ala yeke na carte de séjour, ala yeke na carte consulaire ti kodro ti ala. Et puis ambeni mingi ayeke na demande ti nationalité en instance, même depuis 30 ans. Depuis 30 ans, mo baa. Mbi li na ya ti fichier ti demande de nationalité. Parce que nationalité ayeke gbia ti kodro laa ayeke signé. Hein? Tongana asara enquête ni na administration du territoire, na ando so tout, tout awe, aga na conseil des ministres, abaa lege ni awe, aye awe, si gbia ti kodro ayeke signé. Mbi baa, taa na le ti mbi tongaso, demande de nationalité ti ambeni a-ita ti e aLibanais. Depuis 40 ans, ala yeke ge. Ati ambeni depuis 20 ans. Mo baa ti aSénégalais, depuis 15 ans. Mo baa ti aCamerounais, depuis 5 ans, 6 ans. Ambeni azo so, ala yeke même na awali, ala sara mariage tout. Na agbata molenge. Ala même na nationalité, ala ngba toujours na carte de séjour. Mais agba ti ambeni a-ita ti e so, e na ala e kpa tere mingi so. E na ala e kpa tere mingi. Hein? Ala yeke tana na mbeni mbeti oko ape. Non. Tongana mo gue ti zi commerce, mo gue ti payer patente, il faut ahunda mo ambeti so tout. Mo gue ti hunda NIF, il faut azo so ala ke ti ke agoro. Mbi peut ti de anationalité ti ambeni so ape, alinga tere ti ala bien. Gi ala osio so awe. Sénégalais, Camerounais, Malien na Libanais. Ala so laa ayeke na règle. Mais atanga ni so jamais. Ni laa mbi tene na ala mbi tene, il faut gouvernement ou fini assemblée so aga so, il faut ala sara tout titene ala kiri na impôt ti capitation so na place ni. Il faut impôt akiri. Même si atene apayer gi 1000 francs par an o, il faut impôt akiri. Si amu impôt, amu na achef ti quartier. Même achef ti quartier ate nginza ni kue o. Ka apayer ala ape so, ala te ayeke senge. Mais quand même, achef ti quartier laa adoit ti ka impôt ni, ti distribuer ni. Façon mo ga ti vo impôt awe, abaa mo, da ti mo ayeke na ndo wa? Da ti mo ayeke na ndo wa? Babâ ti mo ayeke na ndo wa? Mo lango na ndo wa? Voisin ti mo ayeke na ndo wa? Tene mo na yanga ti sango. Mara ti mo ayeke nyen? Tene mbeni yanga ti mara ni e ma. Voilà. Tongaso so, fade e yeke contrôler kodro ti e jusqu'à frontière. Sinon ape, ala ga ti mu kete commerce so na maboko ti e kue. Ala sara commerce ni awe, ala gue ti leke gi kodro ti ala na nginza ni. Hein? Hein? Et puis ala yeke payer nga patente ape, ala yeke sara mbeni nyen ape. Ti nzingo diamant. Mo baa gi ala gi na tere ti chantier ti diamant. Et puis ala yeke tambula na azembe, na apistolet, na ya ti bozo ti ala. Non. So, attention. Non, e tene so, mbi baa zo mingi afa atene aZaïrois. Non. E na aZaïrois na aCongolais, e yeke baba oko mama oko. Hein? Mama. E na aZaïrois so ayeke mingi so ayeke asiré. Hein? Hein? AZaïrois so ge so amingi. ACongo, Congo Brazza, ala respecté e mingi, e respecté ala mingi. AGabonais Arespecté acentrafricain, e respecté agabonais ngangu. A-équato-guinéen, depuis so ala sigi na ya ti mawa, si ala wara kota nginza so, ala ye ti ala ye ape, ala ngba ti ala gi na contre ti ala kâ. Ala ye nga même azo ape. E na ala kue e yeke na ya ti CEMAC, e yeke wara visa si encore e gue gongo na contre ti ala. Ala ma awe. Donc tënë ni laa mbi tene na ala so. Mbi tene na ala, mbi tene, tënë ti mbi ahunzi laso awe. Fade tongana e wara mbeni ngoi, fade mbi yeke sara travaux dirigés. Tongaso ala yeke poser agba ti aquestion. Gba ti question awe, si e yeke répondre titene cours ni anzere. Parce que mbi sara cours ni ahon mingi awe, e de ti sara encore travaux dirigés ape. Mbi mu na ala bon week-end. Nzapa abata ala, Nzapa abata acentrafricain. Mbi hunda ala kue titene ala kpe tere ti ala ndali ti Covid-19. Minga titene ala prier ngangu na dimanche, titene e kue prière ti e ague na Nzapa, prière ti e ague na be ti gbia ti kodro, asara si e sara kue titene e zi Ya Pelego Clarisse na ya ti pasi so lo yeke daa so. E mu nga aussi prière ti e mingi, mingi, mingi na apopulation so ala yeke leke tere ti ala titene ala soro afini adéputé. Prière ti e aussi e mu mingi na acandidat so si ala yeke gue na ya ti akete kodro oko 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 oko. Il faut mbeto agbu ala ape ti gue titene ala de gaba, titene demain ala li na Assemblée nationale si ala mu maboko na gbia ti kodro, titene gbia ti kodro na kua ti wen na wen, na kua ti lekengo kodro na wen, na kua ti lekengo kodro na caterpillar, na kua ti lekengo kodro na lege ti mandango mbeti, ti lekengo afini université, na kua ti lekengo kodro ndali ti abus so e yeke wara, titene e wara anzoni ngu ti nyon, titene électricité wâ ti dada aga gbani gbani gbani, titene pétrole ti e quand même ayuru si e wara asaka ni so e sara na goudron, tongaso uranium ti e apeut ti aider e, e sara na centrale nucléaire. Tongana amunzu poro ni na ambeni amunzu so akota munzu ti ambeni akota kodro so, ala ye titene a aider e ape, fade e baa na Iran. Iran ayeke ngangu mingi na lege ti énergie nucléaire, ti so asara titene zo awara wâ ti dada, ala ga e na ala e leke wâ ti dada. E baa na aRusse aussi aga aleke na e wâ ti dada na uranium. URSS ayeke entre les deux premières puissances mondiales. Ala ga aleke nga na e mbeni da ti nyongo samba. Ala ga aleke na e nga mbeni da ti hôpital. Ala ga na ambeni akota akutukutu ti ala ti fango yaka so, ala za achar ni, achar ni aga ngbii alingbi awe. E ye fadeso aga gi na amachine ti yaka titene, comme e yeke wara 100% ti territoire ni na ya ti lango so, fade amachine ti yaka ni aga aremplacer achar ni, anzenze na atoka aga aremplacer akala titene e leke kodro ti e, si kodro ti e amai, si amolenge ti e apeut ti pika kati ti ala awara kua daa. Tongana ala so aussi ayeke na Poto, na Afrique, wala na mbeni kodro wande, ala kiri si e kue e bongbi tere si e leke kodro ti e. Nzapa abata ala, Nzapa abata ala, Nzapa abata ala. Ala sara prière mingi titene Clarisse Ya Pelego asigi na da ti kanga so. Merci. Tënë ti mbi ahunzi. Carmelo National Batangofu 2. Carmelo National, mo yeke gagner. Merci. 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 Ti laso ahunzi awe. Aïe. Mbi ye ti tene mbi arrêter, ala ngba 1100 et quelques. Merci. Partagez, partagez, partagez. Nzapa abata ala. Merci, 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 merci. Merci, merci na ala kue. Merci. Bonne nuit, Ayendo. Merci, RCA Notre Patrie. Merci. Nzapa abata mo, molenge ti mbi, Eric Le Pacha. Nzapa abata mo. Merci. Merci. Faustin Kwasem Ngombi, merci. Sokram Ulrich, merci. Timoléon Diogène Nguito, merci. Habib Koto, merci, mes salutations. Lozeren Yarise, merci. Faustin Kwasem Ngonzi, merci. Maurice Paeta, ah, mon grand, mon grand, merci, merci. Souvenir de la Yougoslavie, Maurice, merci. Solange Francisca, merci. Kosingu, merci. Bafunga, encore 10 minutes. Merci. Kondoma, merci. Ala si 800 awe, ala yeke descend yeke, yeke, yeke. Guy Confrinze, Tracasement, merci. Bon week-end. Bon week-end à toi. Merci. Willy Kon Ziaveni, merci. Timothy, Timothy, merci. Edgar Evra, Patrick Dubo, merci. Serge Masso, merci. M, M, M. J'ai beaucoup aimé. Merci, merci. Samson Koro. Marie-Claire Marcy, merci, bisous. Esther Mbaigele, merci. I love you, Mireille Serefio. I love you, bye bye. From Washington, DC. Merci, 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 Koliso Debale. Bonne nuit, Loïc Larson. Régis Vianney, merci. Samson, merci. Balé Bertrand, merci. Armando Ndato, merci. Guy Dede Sombo, merci. Ala ngba ti gue. Sa Majesté Koshe Banda, merci, merci. Merci, mon fils, merci. Mari des jeunes filles, Guy Wen Awen, merci. Abo Ali, bonsoir. Yak Panga, bonsoir. Tabitha Tania Blessing Franck, ma fille, paix à son âme. Merci. Paix à son âme. Le grand Max Fayama, Roland. Isabelle Seibia, merci. Loctic, merci. Herman Chanty Dimtomba, merci. Gasparo Aporo, merci. Jonas Nzoko, merci, merci, merci. Justice, réconciliation, justice, réconciliation et pardon. Jonas Nzoko. Chantreuil Eric, salut. Pierre Bertrand Moussoua. Bruno Chantreuil. Bruno Mapuka, Beka Wilfried, Thierry Clément Wambalo. Merci. Ange Mercier, Ange, merci, coucou. I love you, Mireille Serefio. I do love you. Abdel Adine Hicham Dafila, merci. Timothy Galeke, Silas Kosingu, merci, merci, mon neveu. Sialogusa, Sialogusa. Mephisto. Mbi bara ala kue na apendoro ka tout, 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 tout. Mokhtar Dan Poulaye Inoua, merci, bonne nuit. Ti laso ahunzi awe. Ti laso ahunzi awe. Ti laso ahunzi awe. Mbi bara ala kue, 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 Nzapa bata ala. Ti laso ahunzi awe. Voilà. Allez, bonne soirée. Voilà. Amen, Sister Angola. Amen. Amen. Au revoir. Allez, bonne nuit.